Zwino o ri mini, ni khou tou fela vhone vhuhadzi. Ra bvisa vhuhadzi hafhaḽa i ḓo sa i tshi ri mini, ni khou tou fela vhone. Zwine zwi vha zwi tshi amba ni sa nzhi vho tonga ni khou amba muthu uri ni khou fela ene, ni khou ḓi sacrificela muthu. Atha zwino ni khou tou fela hone vhuhadzi u itela uri na musi arali ra bvisa vhuhadzi i sale i tshi ri ni khou tou fela hone. Atha kana arali ra bvisa hone i ḓo sala i tshi ri ni khou tou fela vhuhadzi. Atha so a si vhone vhuhadzi, ni khou tou fela hone vhuhadzi. So but it does make sense sa vhunga tshi bva Hasinthumule. Hasinthumule ndi western, nyambo dzi vha dzi tshi vho thoma u vangana hone hangei nṱha Tshivenḓa na Sepedi, ndi hone hune dzi vha dzi tshi vho thoma u dzhenelana. Fela vhone vhuhadzi, ngomu haṋu no tou shanduka wa vhiḓa ḽi tshilaho. Ngomu haṋu no tou shanduka u vha vhiḓa ḽi tshilaho. Yo oxymoron, maipfi a re tsini na tsini ane a vha a tshi khou lwedzana. Ndi uri ndi maipfi ane a vha a khou amba zwithu zwithihi mara a tshi hanedzana. Ngoho ḽi tou vha dakalo tshililo, dakalo na tshililo. Mudzulatsini wa tshililo ndi dakalo, atha ha sa vho khou liliwa hu tea u vhona dakalo. Zwino ra vhuya ra tou vha dakalo tshililo, ni a zwi pfha uri ndi maipfi a re tsini na tsini ane a hanedzana mara a tshi khou khwaṱhisedza zwithu. That's why hu tshi pfhi mini, o amba zwiṅwe zwithu zwino ḓari Vhuhadzi, ngomu haṋu no tou shanduka wa vhiḓa ḽi tshilaho. Ngomu haṋu no tou shanduka u vha vhiḓa ḽi tshilaho. Vhiḓa nga ngomu haḽo hu vha ho pangiwa tshithu tshi si tsha tshilaho, mara nga nnḓa ri nga ḓi amba uri heḽi tombo ḽo naka we mini mini mini, mara zwi re nga ngomu zwi no vha zwo pangiwa vhiḓani zwi vha zwo fa. So ndi zwone zwine u khou lingedza u amba uri ni muthu ni nga mu vhona a tshi khou miamiela na vhona ungari zwithu zwawe zwo dzudzanea, zwi songo dzudzanea nga ngomu hawe ene muṋe o ita mini, a si tshena, o fa, o fa, mara hu tshi khou ḓi tou tshimbila muvhili. Yeah, no, this is too much, man. Khaladzi yanga ndi a pfesesa uri hu laṱwa tsha tshanḓani tsha mbilu u fa natsho. That's why a lot of people them say it's easier said than done. Ngori Tshivenḓa tshi ralo, hu laṱwa tshe wa fara, tsha mbiluni u fa natsho. Tsha mbiluni a u fi natsho, tshi to konḓa uri u tshi bvise ngori pheleledzoni ni a kona u fhedza no to litsha muthu. Ngori ni tsha mbiluni a ni fi natsho. Zwa nkhumbudza muṅwe murero u no ri ni ndo ṅwala ngawo research, ndo ṅwala ngawo ṱhoḓisiso, ndi hoyu murero wa hone u no vha u tshi khou amba uri uri mini mbi flip, ndi yonoyo mara une u vha u tshi khou amba uri ni flip, ndo hangwa ṱhalutshedzo ya hone. So mara ndi khou ḓo khakhulisa uri ni tsha mbiluni a ni fi natsho, ni fa natsho arali tshi tshiphiri. Zwino hetshinoni mara ya zwi a ḓi make sense, like to uri ndi khou siiwa nga tshifhinga, zwi a make sense mara zwi make sense, zwi a make sense, zwi make sense u ya nga nṋe, mara zwine a khou amba zwone ya zwi a make, a ri soko uri zwi a make for the sake ya uri ni ri zwi khou make, mara zwi a make sense man. Vhone vhuhadzi, ngomu haṋu no tou shanduka wa vhiḓa ḽi tshilaho. Khaladzi yanga ndi a pfesesa uri hu laṱwa tsha tshanḓani tsha mbilu u fa natsho. Fhedziha hu vhuhadzi ṱanganedzani uri ho bala ni vhuye hayani. Wa vhukuma ni ḓo vhuya na mu wana. Wa vhukuma ni ḓo vhuya na mu wana, naho a sa mu wana a si thaidzo. Ndo thaidzo ya vhathu, ya riṋe vhathu like hezwi vho ndi vho to zwi ambela vho ndi tshi vho to angaredza vhathu vha Mudzimu. A si vhoṱhe vhathu vho no ḓo ḽa nga tshikolo, and a si vhoṱhe vhane vha khou tou tea u to malwa lune kha ri tshi kombetshedza zwithu vhana mukalani ḓo nga ni sa fela vhuhadzi hu sina na tshine na khou felela tshone, hu si na tshine tsha khou felela tshone arali a sa mu wana zwo luga. So let's go. A lu kombetshedzwi na lu kombetshedza na kale lwa ṱara. Zwivhuya zwa kale zwi sa mipendeni ifhio i sa khazwo. Arali a tshi ni funa ndi nga na sa vhoni vhundeme haṋu. Wisa vhanga na tshimbila sa fhasi o dzula na. Listen, a si lufuno hezwo konḓelela ni sa vhuyi. Yeah. Sisi hezwo sesi. Ni a vhona tshithu tshi no konḓisa nga maanḓa ndi tsha uri ni wane, that's why vhunzhi ha vhathu kha ḽifhasi ḽa zwino heḽinoni ḽine ha vha uri ni hu busy na mabulayo a vhana na vhafumakadzi, vhunzhi ha vhathu vha tshi amba uri ni phanḓa musi ni tshi vhaisa ṅwana wa muṅwe musadzi ane no mu mala, humbulani uri arali zwa khou itiwa khaladzi yaṋu na ḓo zwi ita na arali hu tshi tou pfhi ni hu na muṅwe vhuya amba uri ho tea hu tshi tou pfhi munna muṅwe na muṅwe u mala khaladzi yawe. Lune zwi a konḓa uri ni to wana munna a tshi khou lilela khaladzi awe uri khaladzi anga vhuyani hayani ni khou tambula. Athi zwi a konḓa uri ni wane a khou to amba uri khaladzi anga vhuyani hayani ni khou tambula. So hafhanoni ndi ri ndi mutukana u khou rabeledzwa khaladzi anga vhuyani hayani. That's why a tshi vhuya a tshi vho to ri sesi. Oh, it reminds me of this song when ya Shaflas Ragmana. Let me just go to that album ino pfi ni ho vhifha muvhilini. No, let's go. Cause ndi khou pfha uri na zwino khou shumisiwa na mirero no khou amba tshithu tshithihi. Ndi ri ni pfha uri inspirational. Nga nṋe muṋe ndi nga amba uri inspirational yo bva kholo ya luimbo. Okay? Listen. Nokulelani na notolisiwa na nokumbelani na notokatiwa na nokumbelani na. Yeah, so ndi tshi khou thetshelesa luimbo like zwo to nkhumbudza uri malofha u ḓoza ha fari hangei ho pfi mini lukunda lwa lusia lukukumedzwa lwa kukumedzwa lu ya phanḓa. So dope stuff, dope stuff, dope stuff. Ya zwi ḓivha ani khou funa u isa thumbuni ya lukole ngauri misi na misi tshilolo ni khakhela u songo ri a si kole. Ndi a zwi ḓivha uri a ni khou ḓo mu isa thumbuni ya lukhohe. Ee, thi ngo pfha uri ori lukhoyena kana lukhohena, mara arali ni tshi khou zwi amba u ṱavhanya zwi a kanganyisa, u a pfha uri u si tsha ḓivha uri muthu u khou ri ndi lukhoye kana ndi lukhohena, mara nga ipfhi ḽa vhukuma ḽa Tshivenḓa ndi lukhohe. Zwi fana na musi ni khou amba u vhulaha, ni ri u vhulaha, mara arali ni tshi khou zwi amba nga phesi yo ṱavhanya ni mbo ḓi ri mini u vhulaya, mara ndi u vhulaha arali ni tshi ḓo fhedza ni khou tou zwi ṅwala fhasi. So na hanefha ngori misi na misi, ndi heiḽa misi na misi ndi u ndondomedzo uri ha zwi iti luthihi, u zwi ita a ni luvheledza, u zwi ita misi yoṱhe a tshi ni luvheledza. Okay? Ngauri misi na misi tshilolo ni khakhela u songo ri a si kole. Kana siangale tsho no ḓo dzhokisa tomatoni nga nyemulo zwine ini na vha khazwo a si lufuno. U tsha ḓuvha kha ini ndi u ḓigwela vhiḓa. Maṱoni a U tsha ḓuvha kha ini ndi u ḓigwela vhiḓa. Vhusiku ndi hone hune muthu ri nga amba uri u khou awela ngori ni u vha like ndi ri ni thaidzo dzoṱhe dzine u vha nadzo vhukati ha ḓuvha ri nga amba uri tshi vha tshone tshifhinga tsha uri mini a awele, a vuwe muhumbulo wawe wo no ita mini, wo no rathuluwa. Zwino honono u khou pfhi ni u tsha haḽo ndi u ḓigwela vhiḓa. Ndi ri ni ḓuvha ḽi tshi bva kha ini ḽi vha ḽi tshi nga ḽi khou kovhela ngori ni tea u thoma u tou vuwa fhedzi, zwine zwa vha zwi tshi khou thoma u itea ṱhohoni yaṋu ndi mini, ndi thaidzo. So no man, Omthau, like I love his craft man. Bogota, I love your craft man. Ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe ni khou shana vhiḓa. Tshivenḓa vhathu vhunzhi ha vhathu ri pfha unga ri a tshi ḓivha ri sa tshi ḓivhi. Ni a ḓivha uri hu na phambano ya shana vhiḓa na u vhumbuluwa. U shana vhiḓa ni shana vhiḓa nga murahu ha musi ni tshi khou pfha vhuṱungu. Ngazwo hu tshi pfhi ni ndo ri u rwa ṋowa kha findi ya shana vhiḓa. U shana vhiḓa ndi hezwiḽa zwo shana vhiḓa. U vhumbuluwa ni nga vhumbuluwa nga dakalo. Zwino hafhanoni a tshi ri ni vhusiku ni vha ni khou shana vhiḓa, zwi amba uri u vha a khou shana vhiḓa ngori u khou pfha vhuṱungu. So dope stuff man. Vhusiku a zwi rengi mutakalo, ngongomu hano a u tshena dakalo. Khaladzi yanga maṱodzi, musamelo wanu wo nukala nga miṱodzi. Khaladzi yanga maṱodzi, musamelo waṋu wo nukala nga miṱodzi. Ndi ri khaladzi anga maṱodzi, musamelo waṋu wo nukala nga miṱodzi. Maṱodzi ndi dzina ḽine ḽi wanalesa nga maanḓa kha mbeu ya tshifumakadzini, ende zwi a make sense ngori ho muṱangani hoyu ono khou renda hafhanoni ndi munna, so u khou rendela nnyi? Khaladzi awe ane a pfhi Maṱodzi. Madzina nga Tshivenḓa a ya tevhedza, that's why hu na vhathu vhane ḓo pfhi khakhathi na to zwi vhona uri hoyu muthu ndi khakhathi. Havha na muthu ono pfhi ni thaidzo, na muṅwe musidzana a tshi pfhi thaidzo ane nda muḓivha, thaidzo ya ṅwana he. So miṱodzi nga luisi, no nga Sepedi ndi mashodi, yeah, kana dikeledi, right, yeah. So nah, this dude is dope man. Miṱodzi, musamelo wanu wo nukala nga miṱodzi, muyani na ṋamani no guvhala, ni takadzeni maswina a zwi khagala, ndi a ni wela nga magona ndi ri zwine na khou vhoniswa ni a tama na mbebo yaṋu i tshi zwi vhona. Basu, mame. Bro, Mbazo, my man. Kona ndi ri zwine na khou vhoniswa ni a tama na mbebo yaṋu i tshi zwi vhona. Listen. Zwimbadzo my man. Alukometshedzi na lukometshedza na kale lwa ṱala. Zwivhuya zwangani zwi sa nite ni ḓifhise khazwo. No, please don't forget to like, comment, share and subscribe. Mbazo, my man. I'm completely impressed, man. So I just zwibuya zwitangani ndi nga Tshivenḓa zwi to ralo. That's why ni tshi wanisa uri na miḓini minzhi, miḓi minzhi ine ya vhori ni vhanna vhone vha nga vha lwala, vhafumakadzi vhone vha vho dzika. Miḓini ine vhafumakadzi vhone vha nga vha ya lwala, vhanna vhone vha vho dzika. Miḓini ine vhanna vhone vha nga vha lwala, vhafumakadzi vha vho dzika. So please don't forget to comment, like, share and subscribe. This is Okay Rasman Zantoaki, all the way from Africa, South Africa, Western Cape, Cape Town. Keep up the good work, keep up the good work, keep up the good work. Please, dzhenani fhano kha comment section ni mmbudze uri what do you think about his craft. This dude is dope. This dude is dope. This dude is dope. This dude is dope like hell. Haibo, zwi fhedzisa. Okay, peace out. Na nṋe ndo fhedza, ndi khou namba nda fhedzisa zwezwi. Luimbo lwone lwo khatha tsi, lwo khatha vhukati straight. I'm out here.